Ri k'aslemanem. Rere' jun na'oj ri nub'än chi qe chi yojk'oje' pa ruk'ojlem jun chik winäq chuqa' niq'ax chi qawäch ri nuna' ri nunojij. Winaqi' ye'el pa kitinamit. Ja rije' ri qach'alal man etaman ta achike ruma yetzolin pe Iximulew, xa ruma k'a ri' nk'atzin chi yeqak'ül apo rik'in qak'u'x. Qonojel yojtikïr niqakiraj ri coronavirus, ri oj elenäq chuqa' ri man oj elenäq ta pa qatinamit nk'atzin chi niqachajij qi' chuwäch ri kiran yab'il, k'atzinel chuqa' niqataqej ri jalajöj rub'eyal richin man xtujeq ta ri' ri coronavirus. Tiqanataj chi qonojel oj k'o chuwäch re jun kiran yab'il re'. Janila rejqalem niqaq'ët apo chuqa' ruk'amon niqatoqi' chi qawäch qaroj qawinaq qi'. Rere' ruma ruraxnaqil chuqa' kik'aslem ri winaqi' pa jalajöj b'anob'äl. Ja re' jun rutzijol nuya' ri Maya Cholchi' aj Iximulew chuqa' re jun talutzij re'.